Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi ókkole Mongdu Busidongor mazé beca beci main bom ókkol buá garar, buá garar de inore foto mari duniyar muúntu endilla drama gorer, bom ókkol saf gorer hoiyóre. Yar baade Mog bagi ókkolore kuñir marfán mariyóre endilla beca beci jahanot foóñsai de military councilor torfóttu, inor babote kessú hóbor. Yar baade endilla Mog koum loiyóre Rohingya koumor dormiyanor babote kessú Mogor midiyamot drama lekíya in. Yar baade Nobi Husen group loiyóre baza asé de endilla uggwá Bangladeci ta UPr member dóijje, beca beci sai saman ókkol loiyóre inor babote kessú hóbor asé. Aijja tarík óilde 22 tarík January 2026, aijja din óilde bicíbbar. Toi onoráre foila cúruttu ziyán niki añí hóbor zanai de asé, onorá foto mazé dekór, Mogor midiya mazé lekíye, toi inor babote asól hákikot añára kessú zainní de asé. Toi háir, eçé Mogor midiya lekíye de, endilla ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara Mongdur mazé endilla bóle beca beci zaga ókkol saf gorédde eçé main bom ókkol tuaiyé, endilla yiántu wara-wari dui din hañsé hañsé saf goijjé de eçé, mani Januarir 20 tarík ar de 21 tarík dui dinor mazé endilla 70 rastro hañsé hañsé main bom ókkol faiyé, main bom ókkol ziín niki asé in óilde M14 ziín niki asé de asé in. Yar baade in ziín niki main bom ókkol asé de asé, in endilla ziín niki Mog bagir gáñthi asé eçé, baade rasta rasta ókkol, mani bozar ókkol ziín niki asé endilla ariya. Yar baade endilla aró zaga ba zaga mazé beca beci garaiyé, ziín niki endilla Mog bagi ókkole saf gorér, ar inore garaiyé de main bom ókkolore, in hóde mani military councilor torfóttu hóde garaiyé de. Yar baade hóde endilla añárar torfóttu aró hóde ziín niki Musolmanor hátiyar dóroiya hóraf party ókkol asé, buijjó né, ítarar nam dóriyoré horuwa, ARSA, RSO, ARA. Ítarar torfóttu hóde main bom ókkol buá garaiyé hóde, inore yó hóde saf gorér, buijjó né, saiyó. Yar baade aró hóde ziín awam pablik ókkol asó de asé, tuáñra hóde beca beci úciyar goríyoré hóde ahaza goríba, solasol goríba, kiyá hóde hoilé ítara military ókkolor torfóttu hóde endilla beca beci zaga ba zaga mazé main bom ókkol buá garaiyé. Hóde military ókkolor torfóttu gáñthi ókkol atarafar mazé lagaiyé de no sirif endilla, hoito sadden hóde hoilé manúic ókkole ziín niki alcal gorí de zaga ókkol asé, yar baade mura zagat óite, yar baade endilla zaga ba zaga mazé. Te etolla bóliyoré ítara in gorónor zoriya hóde awam pablik ókkol hóde beca beci dhorot hófor mazé asé, endilla zaga ba zaga mazé hóde main bom ókkolor mazé endilla manúic ókkol nuksanor dhoilla borilla hoi, lamba cura furi kissá beca beci hoiyé de asé. Ehón asolor mazé hoito sadden hoilé Mog bagi ókkole in ítara nize bom lagadde. Lagadde bom inore saf gorír hoiyóre ítara duniyar muúntu propaganda drama ókkol gorédde. Buijjó niya? Toi kiyólla hóde hoilé Rohingyar honó hátiyar dóroiya endilla main bom ókkol in zalimi hórkot in no goré. Rohingya koumor target óilde ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol. Te ítara zodi main bom ókkol buá garadden hóde hoilé inor mazé bekusur manúic ókkol moribó, moredden hoilé, duk fadden hoilé, ziínore Allaye dóribo, Allattú basi no faribó, in añárar Musolman ókkol hoi fare. Lekin Mog bagi Mog terrorist ókkole ítara nize baze zaga ba zaga mazé lagonor zoriya beca beci Mog óite, Murung óite, Rohingya óite, Bangladecor BGB óite, Bangladecor fuain óite, endilla beca beci moredde asé. Te yiántu Bangladecitta kessú beca beci moijjé de asé Mog bagir zalimi hórkot ókkol gorónor zoriya. Te etolla bóliyoré duniyar muúntu drama goríbolla bóliyoré ítara nize baze lagadde inore bom endilla ítara saf gorér hoiyóre drama gorédde. Buijjó niya? Te eçé military sáte sáte Rohingyar hátiyar dóroiya, ere baze Rohingyar hátiyar dóroiya lagaiye hoiyóre. Te yar baade dusára drama ziyán asé, yián óilde añárar Arkanor ziyán niki Mrauk town asé de asé, yiánor mazé 2012 ttu dóra dóriyoré ziín niki maramari ókkol soillíl de asé Arkanor mazé, éntu dóra dóriyoré Mog koum ar de Rohingya koumor dormiyanor mazé afosor mazé lenden no accíl, aza no accíl, biza kina no accíl, háfiya no accíl, mani military councilor torfóttu endilla bekkún bondo gorí diyé. Buijjó né? Lekin ehón Mog bagi ókkole endilla Arkanore kontrol gorí baade bóle arekbar wafes bála ói giyé goi, yáni Mog koum ar de Rohingya koumor dormiyanor mazé afosor mazé aza asé, háfiya asé, biza kina asé, buijjó niya? Bolke 2012 ttu dóra dóriyoré endilla aza afosor mazé lenden no gorónor zoriya Rohingyar bútore ziín niki gura gura fuain ókkol uçédde asé, ítara bóle Mog hotá no zane. Buijjó niya? Te etolla bóliyoré mani afosor mazé hotá batará hoitó muckilor samana gorá foittó. Te honó osubida nai, ehón solodde thaimor mazé hóde hálot bodoli giyé goi, bála ói giyé goi, Mog bagi Mog terrorist ókkole mani Arkanore kontrol gorí baade. Yáni Rohingya edde Mog koumor dormiyanor mazé 10 bosór hañsé hañsé afosot lenden no accíl bóli hoódde Mogor midiyar mazé. Buijjó niya? Te yar baade aró hoódde, Hoódde ziín niki Arkanor mazé ehón musolman ókkol asé de asé, ítara hoódde azadir sáñte aza gorí farer, e baade dórmo ókkolóre manai farer, buijjóniya, háfiya gorí farer, fonná fori farer, lorasora gorí farer, bekkún gorí farer. Te yar baade aró fúno ítara drama, yar age military council e control goijjíl thaim mazé honó uggwá musolmanottú zodi ocúk biyaram óiye de hoddé hoilé tounor mazé zai no faitto dabai ocúk elaj goríbolla. Buijjóniya, azadir sáñte. Te ehón ítara asanor sáñte beca beci azadir sáñte solasol gorí farer. Ar Mog baade Rohingya musolman ókkol bekkúnoré ek dhoilla goríyoré mani solasol gorér, honó no ruker. E dhoilla bodhoilla iín beca beci faida ókkol dahár. Buzí faijjó niya? Yar baade Mog bagi ókkol hoóde 17 wán tounor mazé 14 wán ziín control goijjé de asé, iínor mazé iín, zendilla niki Mongdu, Mrau, Mimbiya, baade Mebung, baade Poktu, endilla zaga bazar ziín musolman ókkol asé de asé, ítara adde Mog koumor dormiyanor mazé beca beci bála gorí óre Mog fonná fori farer, Moga fonná ariya, baade ustad ókkol adde Mog ustad, Rohingya musolman ustad ókkol mili zuli fonná forar, e zedún asé dhoilla bodhoilla lenden afosor mazé beci bála gorí gorér hoiyóre beca beci tarif ókkol gorér social mediar mazé. Asoliyotor mazé hoito sadden hoilé Rohingya ókkole honó kisímor dabai ocúk gorí no farer. Buijjóne, Mongdu Busidongor uzur diyan di so. Buijjóne, mosjid modorasare ére ebadot gorá hotá bad do. Báñgi hodún furana mosjid ókkol báñgi félaiye. Buijjóne, Mongdur ekkán, tounor ekkán bor mosjidoré kúli di baade duniyar muúntu drama gorí hodún mosjidoré bondó gorár hotá bad do, hotá bulldozer estemal gorí báñgi félaiye. Buijjóne, mosjidor mazé Mog bagi ókkolor police station banaiye. Yar baade Rohingya koum ek farattú ek farat zai no farer, Mongdu tounor mazé zai no farer, asanor sáñte diyan diyan tokkán zaloi za fore. Buijjóne, honó uggwá maincóttu zendilla musibot ók, buijjóne, zendilla hájot ók, ek farattú arek farat zai no fare. Social mediar mazé bekkún fare, dhoilla bodhoilla, afosor mazé hoódde ziín niki fare, hoódde asín bekkún no fare. Te yar baade arekkán hóbor ódde, endilla beca beci Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé de endilla zagar mazé military council e aiyóre hawai hamla goijjé. Te hawai hamla goijjé de ére beca beci Mog bagi ókkol tarar family member ókkol moijjé. Te social mediar mazé, Mogor media mazé, Mogor media ókkol hondilla gorí óre hoór hoddé hoilé, endilla military loi baza accíl endilla member ókkolore Mog bagi ókkole dóijje, Mog bagi ókkole dóri baade ítarar adde, ítarar family member ókkolore bondó gorí óre raikké. Te endilla zagar mazé hoóde military council e zaiyóre hawai hamla goijjé. Hawai hamla gorónor zoriya hoóde 21 zon hañsé hañsé mori giyé goi, 30 zon hañsé hañsé gáli óiye. Te ziyán niki endilla añárar Arkanor cotto toun asé de asé, e yíanor mazé ziyán niki cotto hoiyóre ekkán céruwa fara asé de asé, yíanor mazé. Buijjóniya, yar baade mamala óiye de yíantu soledde January macor 20 tarikor din, aijja 7ta baijjé de tunor mazé military council or torfóttu ziín niki jet plane asé, íin loi aiyóre duwá hañsé hañsé bum félaiye, duwá homor, sorry, diyan jet plane e endilla sairgúa bum félaiye, 300 pound ola, buijjóniya. Toi íin bum ókkol íin maronor zoriya e zaga yíanor mazé beca beci tabah ói giyé goi. Endilla ziín niki ziyólor kodi ókkol accíl, ítara moijjé, ítarar family member moijjé, endilla aró dhoilla bodhoilla dabai ocútor dhoilla bodhoilla asé de asé, endilla íin moijjé en hoiyóre, e lamba cura furi kissá beca beci hoiyé de asé, buijjóniya. Te asolor mazé hoito sadden hoddé hoilé ére ziín niki moijjé de asé, íinor mazé kessú ziyólor kodi todi tákileyó, ére beca beci Mog bagi ókkol asé de zaga yían. Toi yíanor mazé endilla maijjé en hoór, toi ziínor mazé niki Mog bagi moijjé de íin de honó duniyar muúntu tuli no faiyé. Endilla códor oinna manúic moijjé hoiyóre dhoilla bodhoilla gorí social mediar mazé drama goródde Mog bagi ókkolor torfóttu. Yar baade ar kessú Rohingya ókkolor torfóttu zana giyé de zaga íinor mazé bóle endilla beca beci Rohingya ókkol táke de zaga íinor mazé. Lekin Rohingya ókkol moijjé de yáto gáli óiye de, nuksan óiye de, íinor babote Mogor mediar mazé zikir no goré. Sirif Mog koumor ikká eddikká loi zaiyóre, yáto ziín niki ziyólor hodi ókkolore Mog bagiye dóijje hoiyóre, ítara moijjé gáli hoiyóre social mediar mazé Mogor media highlight gorér. Te ziín niki onora drama ókkol dekór social mediar mazé moni ókkol boi boiyóre. Te endilla military council or torfóttu 18 tarikor dino endilla hamla gorí baade, mani January r eriya ziyán niki Mrau town asé de asé, yíanor mazé fuañitta thaim 4 baijjé de tunor mazé. Endilla 28 zon hañsé hañsé mori giyé goi, 27 zon hañsé hañsé gáli óiye, en hoiyóre Mogor mediar mazé leikké. Yar baade aró lamba cura furi kissá uikká ikká agagurar hísab bekkún diyé. Ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol hozon moijjé, hozon gáli óiye, íin no hoó. Buijjó ni, ar zeén ók, te duniyai adde Mog koume adde bekkúne thani thuni loibo, Mog bagi hodún moijjé de yían eçé. Te yar baade onora eçé fotór mazé dekódde yá, ibá uggúa Bangladecór UP Unionor member. Te ibár nam óilde Mustafa Kamal. Te Bangladec border guard fulic ziín niki asé, ítarar torfóttu kessú kúfiya hóbor fai baade ibár góror mazé zaiyóre cápa solaiyé. Cápa solaiyé dé éçe kessú dhoilla bodoilla hátiyar dóroiya ókkolór sái saman ókkol faiyé. Ziínor mazé walkie talkie óite endilla aró dhoilla bodoilla sái saman ókkol óriya. Te ibár góror mazé cupaiyóre rakíl dé endilla. Te ar iín Bangladecór BGB r riport motafe zibá niki ARA Nobi Husen guruf asé, Nobi Husen gurufór membor ókkolór, mani hátiyar dóre ókkolór dhoilla bodoilla sái saman ókkol ibár góror mazé luwat faiyé. Te étolla bóliyóre Bangladecór BGB r torfóttu cúkkurbaror din ratiya 11 baze cápa solai baade ibáre só sái saman ókkol muúntu zindigi dekódde asé onora iín só bekkún dóijje. Dóri baade endilla Bangladecór midiya ókkolor mazé ibár torfóttu iínor babote riport zanai diyé, zibár nam óilde Mustafa Kamal, bafor nam óilde Zohir Ahmod. Ibá endilla Bangladecór éçe mani ziyán niki White Camp asé, yíanor mazé táki dé zaga yíanot. Te yar baade Bangladecór hókumotor torfóttu endilla ibáre dóri baade endilla BGB r torfóttu fulicor hañsé gosái diya zaibou, fulicor torfóttu abbar Bangladecór kanun motabek karwai gorá zaibou. En hoiyóre lamba cúra lekí de asé. Te háir onoráre añí eduruma buzái dir. Te iínore Mogor midiyar mazé oinna oinna háñc kela faga hoódde endilla goríyore, háñc kela faga de dahá zar dhoilla bodoilla goríyore. Te añí no hoiyóre asól Bangladecór midiya ziín lekí de asé, ento hokkán hotá zanai di. Háir, assalamu alaikum.